Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. En progranm ki parey labitid nou abord bann diferan size laktyalite ki'n arive okour sa de dernyen semenn. E parey labitid, tanto nou annan nou trwa size ki nou pou aborde. E premye size ki nou pou aborde i konsern 2 an ki Prezidan Wavel Ramkalawan i o pouvwar. Dezyenm size i lo later Leta ki Sef Ziz in aste. E trwazyenm i lo desizyon lorganizasyon, trwa diferan lorganizasyon pour konteste 10yenm lamannman Konstitisyon konsernan larme. E pour abord sa trwa size enteresan tanto, nou annan trwa envite e sa premye se Msye Mervyn Pool. Bonswar, Msye Mervyn Pool. Bonswar. Nou annan nou Madanm Rosianne Jean-Louis. Bonswar, madanm. Bonswar. E nou annan nou Msye Ralph Volcere. Bonswar, Msye Volcere. Egzakteman 2 an ki Prezidan in ganny elekte e i en Prezidan ki sorti pour premye fwa pandan sa 43 dernyen lannen dan lopozisyon. Ti annan en gran lekspektasyon apre viktwar Prezidan. Eski 2 an apre, Msye Pool, i annan ankor sa lekspektasyon, sa sanzman, ou petet i ankor tro boner pour kapab annan en kontrandi konsernan sa 2 an? Dan mon lopinyon personnel, 2 an dan politik i pa en gran kantite letan. Akoz pour enplimant sanzman, zis dan en lorganizasyon pour implement change, i pran letan. E prezan en pei bokou pli gran, i parey, ou pa kapab konpar vi en fiberglass avek en gro cruise ship, ok? I pran letan pour enplimant sanzman. That being said, ler Seselwa ti vote pour sa sanzman, i annan bann ekspektasyon ki konman en nasyon nou'n annan, espesyalman apre ki pei ti'n pas anba 40 an avek menm leadership. So ler nou pe gete right now, personnelman mwan, i annan bokou keksoz ki'n sanze pour de bon. I annan bann keksoz ki, me selman ler ou get, ou tat pour popilasyon, sirtou atraver rezo sosyal, atraver bann diskisyon ki ou annan, i annan bokou mirmirasyon, i annan osi bokou dezapwentman avek serten keksoz ki pa pe marse. Dakor. Madanm Jean-Louis? Mon share menm lopinyon avek Msye Pool. Sirman, nou pa pou kapab vini en zour o lannmen e donn tou keksoz, fer fleri tou keksoz. Me i normal pour dimoun fristre deor. I ankor annan en ta keksoz ki devret ganny fer en pe pli byen. Si pa pli byen, ben, i reste avek swa gouvernman menm pour li aranz son fason fer e donn piblik sa ki ekspekte, e la nou ava war en solisyon pour sa bann keksoz. Me selman fristrasyon pou annan, i annan deor. Sa nou san dout. Ok, Msye Volcere, i tro boner pour fer bann konklizyon, 2 an, ou esper 5 an? Wi e non. Akoz tou keksoz i relatif. I annan bann sanzman, parey mon de koleg in dir, ki pran en pe plis letan akoz i pli fondamantal. Me selman i annan bann sanzman ki ou kapab fer dan en short period of time. E mon zis donn en legzanp, en metafor. Parey kot en lakour, ou dir i annan sanzman bezwen fer, nou bezwen aranze. Pour tir trwa pour ranplas li, i pran bokou plis letan. Me si i annan en paye devan lakaz ki'n desire, in sal, sa nou kapab tir li preski over time, en pti kou. E se sa en pti pe ki annan, ki pe arive, kot dimoun ti annan gro ekspektasyon ki tou keksoz pou sanz en sel kou, me i pa posib. Me prezan lefe ki i annan serten tirayman, e i annan en fristrasyon ki build up. Me sa fristrasyon la, fodre pa nou get li dan en fason negativ, ok? Sa fristrasyon ler i rise to the surface, i vin anler, bann ki ansarz i ganny en mesaz kler pour dir la ater lo semen, dimoun pe ekspekte plis. E mon pa war li en keksoz negativ, mwan, 2 an into it, mon war li konman en lenerzi pozitiv kot dimoun pe eksprim zot lekor pour sa ki sef konnen pour dir la, la ekspektasyon sa pep. E eski Msye Pool, lefet ki bon, i annan, pe esey remet lord petet dan lekonomi pei, kot nou koup 13yenm mwan, kot nou tir URS, kot nou pe demann en logmantasyon, en kontribisyon pour bann dimoun aze. Eski sa bann mirmirasyon, konman nou pe dir, i ganny tande, i ganny konpran par lotorite? Anyway, en strong leadership i bezwen firm dan son bann desizyon. E fodre leadership osi pa les nou ganny swayed by public opinion. the backdrop of sa ki pe arive, se ki nou'n inherit 40 an of en sistenm sosyalis. Nou'n erit en popilasyon ki vreman depandan lo gouvernman. E definitivman, ler gouvernman pou pran serten desizyon ki annan serten lenpak lo lekspektasyon dimoun, i pou annan mirmirasyon. Espesyalman serten dimoun ki pe ekspekte ki gouvernman i donn li tou keksoz, i spoon feed li. Gouvernman i dwa mwan lakaz, gouvernman i bezwen donn mwan larzan, gouvernman i bezwen donn mwan isi, laba. Sa bann desizyon i pa popiler. OK. So, gouvernman i bezwen les li firm, si ou'n deside pour koup URS akoz i annan bann desizyon, lenplikasyon ekonomik, fine, go ahead with it. So, i annan en balans kot nou bezwen ekoute sa ki pep pe dir, akoz evantyelman se sa pep ki pou reelekte ou ankor dan 5 an. Me osi nou bezwen, nou leadership i bezwen firm kot nou mazinen pour dir, get sa, i annan serten keksoz ki bon pour nasyon ki pa neseserman popiler, and we need to stick avek sa, ki in the long run, avek hindsight, dimoun a realize pour dir sa i ti dan benefis Sesel. Madanm Jean-Louis? Sirman. Ben, Racine, regard sa. Sa ladministrasyon in antre, i annan son fason fer. En nouvo fason fer. Ou pa kapab pe zis antre e fer menm keksoz ki sa enn lepase, in la 43 an, in drag avek, in fer nou kontinyen fristre. Me annou donn letan sa enn. Sirman, i pou ariv lo son pwen. Me si nou rush avek keksoz, apre nou menm, nou pe retonbe, bann keksoz pa pe mars byen, kot nou pou arive? Ralph i konn byen. Sa prezidan ki la o pouvwar, i annan li en bon leker. Ralph, mon krwar ou a dakor avek mwan, nou konn tre byen. Me si i annan en dimoun ki le en byennet pour son pep, se li. I anvi. Si nou a met son ladministrasyon an plas, e sa tim for, mon krwar zot pou avanse. Selman donn li son letan, ou vwar. Si nou donn li son letan pour fer son keksoz byen, i pou arive. Me selman, nou, enn ler nou demann tro bokou. Dakor. Nou en pti pe tro demande. Msye Volcere, ou zisteman, ou dan bann linyon, bann zafer, eski ou krwar dimoun, travayer, zisteman, i annan sa letan espere, i annan sa letan konpran sitiasyon ekonomik, ou son pouvwar dacha i dikte li a lot keksoz? Mwan, mon dan linyon la preski 2 an. Mon konn problenm travayer preski an antye. Me selman mon le zis dezagree avek mon koleg, OK, Msye Pool, ki lopinyon dimoun pa tro enportan e leadership pa neseserman bezwen ekout lopinyon piblik, OK? Par kont, sa lopinyon piblik, li menm pli enportan ki leadership i bezwen ekoute, analize e gete si i fer sans avan ler i move forward ek en desizyon. Pa vini fer keksoz, apre i annan en blowback, apre ou bezwen rearanze. E sa in arive kantite fwa, pa menm ek sa gouvernman, gouvernman lepase osi, kantite fwa. Kot bann egzekitif i krwar zot konn tou keksoz, zot in vin ek en desizyon, apre ou war zot bezwen ranverse. E nou, nou pa kapab fer menm fot la. Me mon pou al lo kote travay. Le problenm ki nou annan, nou lendistri travay i dan en dezord total. E dan en dezord total, pa akoz sa gouvernman. Sa gouvernman in erite sa. OK, sa mon bezwen dir kler. Me ki pa pe arive, pa pe ganny aranze dan, at sa speed ki neseser ganny aranze. Prezan bann travayer anba, i santi zot defavorize e zot napa sa lenerzi, zot napa sa antouzyasm pour zot vini fer sa kontribisyon ki zot devret fer, akoz zot war pour dir zot lapey ki zot pe gannyen par mwan, i pa ase pour zot soutenir zot fanmir. E sa en gro deba ki nou pa kapab fer la, me si lanplwa i antre, i aranze, OK, ki la mon war napa the will pour aranze. Zis zot pe vir an ron. Wi. Lo menm problenm ki nou ti annan 5 an pase, nou pe kontinyen vir lo la. E sa mon krwar ki lanplwa i bezwen antre ladan e annou bouz devan pour nou solve sa problenm travayer ek lapey travayer. E Msye Pool, eski gouvernman pe delivre son promes an term rediksyon kou lavi, tou son bann, konmsi ler ou pe gete, eski i pe delivre ou i pe al normal parey keksoz ti ete avan? I annan serten keksoz ki pe marse, OK? Me this is a challenge. Nou annan en gouvernman ki pe anvi enplimant serten sanzman, me selman osi i mank serten kouraz pour sanz serten keksoz ki pli fondamantal. Par egzanp, sa ki Msye Volcere pe demande ki, par egzanp, nou increase reveni ki travayer i gannyen, whatever. Lekonomi i baze lo bann resours ki limite. Sa gouvernman i pe kontinyen avek serten proze sosyalis dan lepase. I pe anvi donn dimoun lakaz, i pe anvi enplimant tou bann keksoz ki kout bokou larzan. Ki kote apre ou ganny sa resours pour get back, ok? Si ti mwan personnelman, byensir, sa bann keksoz i vreman pa popiler, right? Gouvernman, nou gouvernman ki la, i still gro. I still pe met son lanmen dan bann keksoz ki gouvernman pa sipoze ladan. Which eats up a lot. Par egzanp, get proze bann zafer lakaz. Si zis gouvernman ti kapab aret donn lakaz popilasyon, ok, e remet tou sa larzan back, e pey travayer en bon saler, kot en dimoun ki annan en good saler, i kapab al kot son labank e pran en loan, i fer son lakaz, i ti pou tir en kantite fardo. But you either have one or the other. Ou pa kapab kontinyen bokou bann keksoz ki pe pran larzan taxpayers pour envesti, ok? E apre, lot kote, travayer, li pe demande ki ganny plis larzan. Ou bann resours i limite, you cannot please everybody. Dakor. Madanm Jean-Louis, eski pe delivre? Wi. Mon pou dezagree en pti pe avek Msye Pool lo sa size lakaz ki i pe dir. Me malgre tou, mon vwar ki i pe fer en pe progre. I annan progre ki pe arive. Nou pa kapab manti avek nou lekor, Rasen, i annan progre ki pe arive dan sa pei. Menm lo kote manze, i annan en rediksyon dan manze ki pe fer, me avek sa bann, In enpoz petet en serten nivo pri kontrol lo serten marsandiz pour anpese ki marsandiz i vann tro ser. Ok. Sa i tonm a laporte nou bann dimoun pli ba. Ok. Bann nou. Me parey pour lakaz, en gouvernman dan lepase, gouvernman lepase, in pran sa metod konmsi annou fer lakaz pour donn dimoun. Sa ti en taktik politik. Me sa enn ki'n vini la, ki pou fer? Tou sa dimoun pe espere. Nou tou nou fristre, nou napa en lakaz, zenn pe konmans fer zanfan, bann lot, ou konnen, i annan en ta boulversman. Me malgre tou, nou bezwen, si nou'n fer en promes, nou bezwen delivre. E lakaz, sa bann dimoun, i pa pe ganny lakaz e gouvernman, zot pe pey zot lakaz, e sa larzan i reantre dan sistenm. Ou konpran? Me selman, si nou, en zenn, nou leve demen, nou pran nou responsabilite, nou pa vin asiz lo gouvernman. Se nou, mwan, mon'n leve ler mon ti zenn, mon'n fer mon lakaz, mon pa'n esper gouvernman, akoz mon konnen mon ti annan en plan, mon fanmir, pour mon progrese. Me si nou tou nou vini, nou dir, "A, annou espere gouvernman pou donn nou." That's not it. Wi. Nou bezwen bouze dan sa pei. Aret fye lo sa gouvernman. Wi, les mwan fer serten koreksyon ki mon krwar Msye Pool i pa pe anvizaze. I pe dir pour dir konmsi sa gouvernman ki la o pouvwar, i pe kontinyen sa prensip sosyalis ki ti avan. Pa le ka ditou. I lizour e lannwit. Sosyalis ti anba avan, e la nou'n move, nou dan en sistenm liberal, totalman kapitalistik. E bann keksoz ki gouvernman i war. Me selman, ki i pe dir, i pe dir, i pe still mentenir serten progranm sosyal ki la. I pa pe mentenir, i pe sanz tou keksoz. Larealite i la devan nou, annou pa fer nou lekrwar krwar, me i annan son progranm welfare, tousala in koupe, kot in vini, i pe fer, mon pa pe dir li son style gouvernman i koumsa, e nou pou gete si i succeed. Ok. In swazir pour fer sa. Prezidan menm ti dir, pour dir li, ler i pou vini, pour fer, ou annan Sesel parey en biznes. Wi. Ou konpran, parey en lakonpannyen. Mon pa pe kritik sa mwan, me nou bezwen gete si i pou succeed, si i pa pou succeed. Me pour li dir, pour dir nou ankor dan sa sistenm sosyalis, i totalman fo, akoz depi le 20, depi le 26 Oktob 2020, nou'n kickstart dan en lot gear. E sa gear, gear liberalism, e Prezidan i serye ladan li. I montre kot i pe ale laba. Ok, i pe fer tou dimoun vini, si ou le sa, ou bezwen kontribye, ou bezwen isi, ou bezwen laba. Sa i kler sa. E ou pou war apre son 5 an, kekfwa nou pou'n vin en sosyete totalman liberal, si i succeed, oubyen i annan serten keksoz ki pli difisil pour sanze. E sa nou bezwen apresye li for what it is. Byen ou non, nou a get rezilta ki pou arive avek sa. Mon pa dir ki sistenm i sosyalis, be sa bann remnant sosyalis ankor la. E 2 an into the administration, ki zot konmans realize, se ki sa pep ki la, i annan bann demann akoz zot in deza ganny enfliyanse par sosyalizm. Prezan ki pou arive? Gouvernman i realize pour dir ankor dan 3 an, i bezwen sa pep pour vot pour li. E mon pe watch, i paret mwan ki zot pou pare pour sakrifye zot ideal kapitalis, ki mon agree avek, zot pou sakrifye sa to pander to the demand of the population, zis pour zot ganny vot ankor dan 3 an. E sa i deza, akoz i vre, nou'n vini, nou'n koup URS, nou'n fer bann sanzman dan bann zafer welfare, mon ti pe get, konnen? But as time goes by, we are going back, sa bann zafer lakaz, bann zafer sosyal, is going, e dimoun pe mirmire, dimoun pa pe satisfe, prezan nou pou fer en mannyer pour nou, evantyelman, konnen ki pou arive, i riske, mon pa dir pou arive, si nanryen pa ganny fer, i riske ki nou tourn back kot nou ti ete, akoz nou pou realize pour dir, ankor dan 3 an la, i annan en gran group popilasyon ki pa pare pour travay, ki pe depan lo gouvernman, e zot carry menm vot avek sa lot dimoun, and you have to give them what they want, otherwise zot pa pou vot pour. Madanm Jean-Louis, eski sa analiz i fo sa? Madanm, zis en pti kou, Madanm Jean-Louis, ki fo totalman. Madanm Jean-Louis, eski ou krwar gouvernman, letan eleksyon pou aprose, i pou sanz son tune tou dousman? Pa avek sa prezidan ki la o pouvwar. OK. Sa, mon ava dir ou. Akoz, si ler in antre, in met son baz, e in anvi ki sa pep i pa depandan lo sa gouvernman, in dir nou annou leve, travay, ganny nou keksoz, earn nou living. So, why do you have to go back apre 4 an, 5 an, pour refer menm keksoz? I pa pou dan son lavantaz, e mon pa krwar en gouvernman parey Msye Ramkalawan pou al lo sa fout. Wi, me selman parey Msye Pool i dir, letan ou get lakantite dimoun ki vin vote e ki dan problenm sosyal, e ki i an faver zisteman sosyalizm, ou pou bezwen met en pe delo dan ou diven. Asen, kekfwa by then nou tou nou annan, zot annan antre dan en lanplwa, zot in ganny en keksoz, me selman zot pa pe kapab pe asiz lo sa gouvernman, mon pa pe krwar sa, mon pa pe war. Asen, eleksyon i ganny gannyen pa lo totalite sa. Eleksyon i ganny gannyen lo poursantaz. E li i bezwen poursantaz plis ki 50%. E si sa bann dimoun defavorize ki nou pe koz lo la, zot less than 40%, less than 30%, then sa bann boug o pouvwar pa trakase, akoz zot pe ganny zot mazorite. Egzakteman ki sa Msye René ti fer, se son stratezi. Msye René pa ti care about 40% of the population or 45 li. I ti care about son 52%, ki konnen i bezwen sa pour ganny son eleksyon. E each time i ti gannyen. E sa gouvernman, mon krwar li osi son stratezi parey. I pa bezwen please tou dimoun dan pei pour li ganny eleksyon li. I bezwen please en proporsyon ki krwar i ase gran pour li ganny eleksyon. Se sa analiz sa. Dakor. E mwan mon krwar ki sa ki Msye Pool pe dir, OK, sa gouvernman zanmen pou fer. Sa gouvernman pou kontinyen lo son semen kot i pe ale, hoping ki by the election, i pou convince en mazorite ase pour li ganny ankor eleksyon. Avan ki mon fini lo sa size, Zanvye, Fevriye, i pou'n ariv preski lanmwatye son manda, avek bann reform konsernan eleksyon, avek dat, etcetera. Zanvye pou ariv apepre lanmwatye son manda. Ki pou priyorite son gouvernman, ou panse, ki devret ganny fer pour sa lot lanmwatye ki pe reste li, e ki al ase vit, en? Mwan personnelman, en keksoz ki mon war pa pe marse Sesel, menm si gouvernman in sanze, se sa bann issue of public administration. Ou konpran? Keksoz i kontinyen trennen dan bann lofis, keksoz pa marse, e mwan, mon eksperyans sa personnelman mwan menm, me apre, as ki ou koz avek lezot dimoun, ou get bann keksoz ki dimoun pe dir, i paret mwan, gouvernman in sanze State House, me gouvernman pa'n sanze dan ladministrasyon piblik. Vwala. Swa i annan diferan largiman, i annan dimoun i dir, i annan dimoun i fer sa pour sabotaz, pour ki gouvernman i ganny move repitasyon. Whatever it is, pour nou bann dimoun ki la ordiner, ki lo street la, nou kontinyen resanti sa bann menm fristrasyon ki ti annan 2, 3 an, 4 an pase. Dakor. E Msye Volcere? Non, non, me sa mon familye avek sa ki pe dir, sa mon totalman dakor ek li. Ou krwar, petet toultan, sak gouvernman ki vini, sak nouvo dirizan, i met souvan lanfaz lo ladministrasyon dimoun, problenm file, etsetera. Wi, be sa i pa vin akoz sa gouvernman isi laba. Sa i vin atraver koneksyon sa, ok? E mon eksplik ou byen ki mannyer i marse Sesel sa. Sa ni prezidan napa kontrol lo la, unless i vreman met son lipye ater. All right? E sa bann koneksyon ki'n ganny etabli pandan en kantite lannen. Kot sa CEO laba, avek sa businessman laba, avek sa boug ki dan gouvernman, avek en principal secretary, zot annan bann koneksyon de pre. Prezan nou parey lanplwa, nou anmenn case nou. Nou annan case nou anmennen, in fini ganny deside par lanplwa, me sa lanplwa pa donn nou en rezilta, i delay sa pour as long as possible, akoz li i annan bon relasyon avek sa son met lotel laba. Ma zis retourn. Ou konpran ki mannyer i konpleks. Ki ou lekspektasyon Prezidan pou fer, pour sa gouvernman, pour sa lot lamwatye ki reste zot? Non, non, me sa gouvernman i bezwen gete partou kot keksoz pa pe marse e demann kestyon akoz i pa pe marse e tir sa bann dirizan ki la. Nenport, pe enport ki siporte. Si siport LDS, si siport US, si pa siport personn, i pa pe fonksyonnen, i annan mekontantman, head must roll, i bezwen ale. Dakor. Madanm Rosalie? Me la menm ler nou koz lo performance, result-based performance. E sa ki mon krwar in ganny etabli. Pour nou met en tors lo sa bann dimoun. Akoz zot pa pe travay? Ou pa anvi travay, ou bezwen bouze. Wi, selman pa koz Msye Pool in koz lo ladministrasyon. I annan bann size parey osi, drog. I annan osi size osi parey koripsyon. Ou konnen, i annan bann keksoz petet ki Prezidan osi petet in konmanse la. I kapab kontinyen met lanfaz osi lo la. Be drog. Be sa en espes, mon pa konnen mwan. En espes dife ki zanmen pou tenyen, mon krwar. Malgre tou. Me nou bezwen pran li byen. Si ozordi nou pe koz drog, nou pe koz larme pe ed lapolis. E sa pe vin en espes, manman, en kankan, ou a dir. Personn pa kontan. Me mwan, Rasen, mwan, mon dan pei. Mon ti a kontan mon sekirite i oke. Mwan, mon ti pe anmenn en kanpanny pour nou legalize. Legalize pa vedir les drog annan partou. Legalize, anmenn lalwa pour kontrole drog. E napa en pei dan lemonn, napa en pei dan lemonn ki'n reisi lager kont drog san rearanz son bann lalwa pour kontrol drog. E toultan Sesel, nou pa asize koze e anmenn regilasyon, anmenn lalwa pour kontrol drog, nou pou kontinyen fer fas avek sa problenm drog pli sever ki nou pe fer la. Dakor. Lo dezyenm size tanto, e sa size ki nou pe al koz lo la, i konsern lefet ki Sef Ziz in aste plizyer morso later piblik, Msye Ronnie Govinden. Msye Volcere, zisteman, ou ki'n anmenn en pti pe tou sa bann zafer konsernan sa bann later piblik. Ki sa bann tranzaksyon konmsi i vedir? Non, non, ler nou gete, par egzanp, nou, nou pe bati en sosyete, nou. E en sosyete, parey ou pe bati en lakaz, ou bati li lo en fondasyon ki for, terib. Kanmenm striktir i en pe fay, me si ou fondasyon i solid, i pou la, i pou sibi, kot i kase, ou aranze, oke? Me ler bann keksoz koumsa i vini, sa i ede detri sa fondasyon, akoz i montre dan sosyete napa egalite, i annan dimoun pe ganny pran plis ki en lot isi laba. Polisi later, nou tou nou konnen prensip ki'n ganny egziste depi prezan, ou ganny en bout later gouvernman a en pri tre ba, si zanmen ou'n annan later avan ki'n anrezistre lo ou non. E li i ti ganny son premye bout later depi 2005 li. Apre in kontinyen akimil later, oke, sis bout total, kot in subdivide tou, anba ansyen gouvernman, apre in ale la, in pran en lot bout avek sa gouvernman ki la. Mwan, mon pa konnen ki kantite lenformasyon ki sa gouvernman in annan, avan zot in donn li sa, me li menm son lonnekte personnel, i ti devret pa fer sa bann legzersis, akoz nou war kot in deza vann later. Son premye bout later ki i ti gannyen, gouvernman, bon marse, i ti vann. E ler ou'n fer sa, ou diskalifye ou lekor pour ganny okenn bout later ankor gouvernman, akoz i annan en kantite dimoun ki lo lalis ki pe espere pour en bann letan e ki pa pe ganny sa menm faver. Si sa msye in ganny son later, mon pa konn, Ralph in rakont en bon pe la. En? Wi. Depi ler, depi 2005, 2018, whatever, in pran tou sa faz. Be, akoz sa bann dimoun avan pa ti aret li fer tou sa bann tranzaksyon ki Ralph in dir? Nou ti ava arete e dir li, gete, Ou'n ganny de, ou'n ganny trwa, annou arete. I annan ki ti ganny 20, ti kontinyen ale. Be si ti'n aret li, kekfwa i pa ti pou la ozordi. Me selman malgre tou. Wi, pa bliye, sa gouvernman ozordi, in donn li later osi. In donn li en bout. In vann, i pa'n donn li, in vann li. Wi. In vann li en bout. Be akoz mon'n konpran ki i napa anba son non. I napa later anba son non, Ralph? Non, non, i ti annan, in vann ek son madanm. I ti annan, si in vann, bon, pa tro. I ti annan senk bout. OK. In vann ek son madanm? Oubyen divors ki'n fer bann... Non, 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 pa neseserman. I ti annan bout ki ti kapab garde pour fer lakaz lo la. I ti annan senk bout. Anyway. Me si i napa rasin, in aste en bout, in ganny son bout. E mon pa krwar sa gouvernman i devret... Wi, be konbyen nou pou aste gouvernman? Nou pou aste senk, sis, set, nou revann, nou... Be se sa, be la ankor kot in konmans mal. Ou konpran? Ou'n les ale, ou'n donnen, ou'n donnen, ou'n vann, ou'n aste. Be si i pour mwan, mon kapab fer sa ki mon le avek. Wi. Si pour mwan, mon kapab revann. Ralph pa kapab anpes mwan vann mon later e kritik mwan. Me sa i vedir tou dimoun ki ganny en bout later i kapab aste, revann. Be se sa, be nou ti devret in the first place pa donn li, pa vann li. Ou konpran? Si ou'n vann li kat, prezan in donn kat son madanm, in vann enn, in refer. Be i son biznes, i pour li, i ti lo son non. Ou kapab anpes li fer sa? Mon pa krwar. Me selman, sa keksoz ki ou pe dir, bon, pour dir gouvernman in donn li sa bout la, kekfwa in fer son prosedir normal, mon mazinen. Son prosedir, mon mazinen, i normal, parski i pa'n gannyen, in aste, in al rod son bout, in al idantifye, apre in fer son bann progranm. E mon krwar Minis Rangasamy ti dir, ti fer kler, pour dir in pas tou bann keksoz. Alor, si in ganny aste son bout later. Me selman, apre nou a vin lo lot. Anyway, sa madanm i dir i pa'n gannyen, in aste. Zot might as well zot in donn li, akoz si ou ganny en bout later gouvernman e ou ganny 90% discount lo la, OK? En later ki vo 1.2, ou'n pey 100 e kek mil. That's 90% off, right? E pour en dimoun ki dan sa standing dan lasosyete, en bann top ofisyel dan Sesel pour ganny sa kalite faver is bad. E get sa, dirizan zidisyer i ganny faver avek egzekitif, i compromise tou keksoz. E to make matters worse, se ki en minis gouvernman i vin lo televizyon piblik e i defann sa desizyon. I ti deza bad ki zot in fer sa prosedir pour donn en dimoun dan sa pozisyon en later preski pour nanryen, and then zot vin debout devan piblik and zot defend sa desizyon. Mwan, okontrer, mon ti a dir, wow, big mistake, pa ti'n devret arive, annou korize, OK? So, pour mwan, sa ki fer li pli mal ankor. OK, annou pran li koumsa. Mon dakor ek ou largiman. Me selman, ki Msye Govinden in peye? In pey 10% dan sa total 100%. Me selman ki mon'n aprann, se ki Msye Govinden in depans larzan, mon krwar apre 1 milyon sote, pour li fer semen ki pou dan benefis 10 nou bann manrmay ki sorti etidye. In fer sa semen dan son pos. Be si i bezwen pey sa larestan, mon pa war sa i mal. Si i bezwen peye, i a peye. Me lesans ki in pey 1 milyon roupi, in kree en semen pour donn akse 10 nou bann pti dimoun, oli problenm? Problenm se ki sa i en move presedan. Savedir ou pe dir mwan, bann dimoun Sesel ki annan par milyon, ki kapab fer detrwa semen, zot gouvernman, kwa, i en presedan, se en nouvo polisi kot nou pou donn dimoun 90% discount lo later akoz zot mwayen kontak pou ganny later. Very bad precedent. Me eski sa milyon i pa'n tire lo gouvernman? Ki gouvernman ti pou al depanse pour fer sa semen? Me son moralite, Msye Volcere. Kler ki sa tranzaksyon ant CJ avek Govinden i pa en tranzaksyon ki legitimate. Sa i kler. Me ki nou bezwen gete lenpak ki pou annan lo nou sistenm zidisyer. E i annan en ta problenm ki arive ankour la, pour le moman ki pa ankor dekoul dan public domain. Par egzanp, bann avoka ki annan case devan li, ki i konsern gouvernman. Preske tou pe fer laplikasyon pour li tir son lekor ladan. E si mon ti a zot, nou ti pou fer parey. Akoz si li in ganny sitan faver avek Legzekitif dan lepase, e sa i afekte son bann practice depi dan lepase sa. I pa zis en lenpak la. E en kantite move pe ganny fer la pour apply for mistrial lo tou sa bann case ki'n fer kont en kantite dimoun. E pei pa ankor realize sa lenpak ki sa pou annan lo nou sistenm zidisyer. E prezan, li, la, i pe kale, i pa le fer en move pour dir aksepte, pran responsabilite, dir i annan serten keksoz, akoz i annan frod ki'n pase ladan. Nou'n war bann dokiman kot son madanm anndan dan Rezistrar in servi son pozisyon dan Rezistrar pour li siny papye. Siny papye, fer li pase vitman. Menm sa later ki in vann, son premye bout ki ti gannyen. Nou'n fer alegasyon ki sa later in ganny peye bokou plis ki zot in deklare. E tou sa la pe ganny inyore, i pa pe ganny get ladan. Ou bezwen aret fer alegasyon. Get the facts right. Non, non, but this is, alegasyon i la, ou kekfwa pa konpran journalism, mannyer i marse. Lefe ki mon annan lenformasyon, e mon pa kapab konfirm sa lenformasyon, mon bezwen fer alegasyon. Prezan li i vin devan, i vin dir mwan wi ouswa non. Koumsa i marse. Alegasyon i form part and parcel of disseminate lenformasyon. Mon krwar Racine i ava, bon, dakor. Madanm Jean-Louis, eski ou konpran lefe petet ki Sef Ziz atraver sa lakizisyon later, ozordi petet lopinyon piblik i pe undermine petet sistenm lazistis Sesel? E sirtou, letan mon pe dir ou sa, se letan ou pe get sa bann gro case ki i annan an kour, e ki serten bann avoka, parey Msye Volcere, pe demande ki i retir son lekor. Zot annan tou drwa pour fer sa ki zot krwar i byen, sa bann avoka. En? Si nou anvi en sistenm i marse, nou bezwen tir tou sa ki mal ladan e met keksoz drwat. Selman, si ou pe dir mwan i pe undermine, mon pa tro sir. Me selman si i annan en lot keksoz pour vini, ben, annou fer li byen. Mon kapab eksplik ou mannyer i undermine, OK? Par egzanp, si sa case la ki nou annan kont li la, ki dimoun pe fer konplent, i ariv devan ACCS. E li i annan en case ACCS devan li kont serten dimoun. Si sa case la, akoz i ariv, dimoun i al fer konplent kot Ombudsman. Akoz Ombudsman i annan pouvwar pour li investigate Sef Ziz. E Ombudsman i annan en case devan li la avek Human Rights, ou konpran mwan? E i fer, e sa, se ti akoz i devret at least retir li pour le moman from all these cases, ziska ler sa problenm i a ganny rezoud. Sel keksoz ki mon pou demann ou, se eski dan lalwa, Msye Govinden in fer keksoz mal? Of course. Akoz, konman mon pou dir ou sa, se ki mon gete, mon rode. Dan lalwa, napa nanryen ki dir ou napa drwa ganny de bout later, senk bout later gouvernman. I en polisi sa parti ki dir ou, ou napa drwa annan de bout later. E eski i annan okenn keksoz, letan nou pe mazin pli o, eski ou panse in fer keksoz kont lalwa? In fer keksoz kont lalwa. Akoz in defraud the system. Ler ou al, ou regard byen. Mwan, mon'n koz ek en kantite avoka, mon pa'n zis pran sa zet deor koumsa. Mwan, ler ou war mon fer keksoz koumsa, sa en keksoz grav sa. Ou pe al challenge en Sef Ziz. Mon'n koz ek plizyer avoka. E bann avoka in dir mwan, be la, dan tou sa bann tranzaksyon, depi komansman ziska la, i annan en ta eleman fraud. E si demen ki ganny pursue, e nou pou war pour dir ki son rezilta. E mwan ki mon pale la pour le moman, annou zis touf sa lanmenm, les li mor lanmenm, e i anpes nou pei avanse dan en fason zidirik. Racine, si i annan tou mekanizm an plas pour fer okenn investigation, okenn fourayman, fer. E met li o piblik, a latansyon piblik, pour nou tou nou konpran ki'n arive, ki ti arive e kan keksoz i kapab settle. Ou konnen? I pour progresyon pei sa. Nou pa kapab touzour pe asize, pe tiraye, pe fer keksoz, ou konpran? Annou avans sa pei devan, akoz i pour nou sa. Mon dakor avek Mojane, mwan. Non, the perfect vehicle pour sa, se CAA. Wi. Sure. E Msye Pool? E, me, zis pour azoute, menm si napa nanryen ilegal, OK? Ralph pe argimante pour dir annan. But let's say napa. Menm si napa okenn pwen legal ki'n ganny kase, lefe i reste ki i unethical, i imoral, e i konpromiz son pozisyon konman Sef Ziz. OK? E i konpromiz the idea anba Konstitisyon ki annan separasyon pouvwar ant egzekitif, zidisyer avek lezislatif, akoz si enn i konmans ganny faver avek lot, sa dividing wall between them la, i konmans fonn. E sa i vreman danzere. Msye Volcere, Minis Rangasamy in zistifye sa, in eksplike konmkwa ki'n baz sa lo en baz imaniter, ki in ede, et cetera. Ki ou panse, zistifye? Racin, mwan, mon annan lenformasyon. Minis Rangasamy in ganny anvoye pour eksplik sa sitiasyon. Li menm, Minis Rangasamy, i pa'n pran en desizyon lo la li. Ler sa in ariv kot li, tou keksoz in ti'n fini ganny fer sa. E li prezan i pe esey vin eksplike, e pa'n make a good job out of it, e kler, e tou dimoun in war li. Akoz ler ou pe allocate dimoun later gouvernman, konpasyon pa vin ladan. En boug ki en milyonner, ki'n ganny 4.5 milyon roupi, fek gannyen, ou dir ou annan konpasyon pour li, me oli konpasyon pour sa zardinyen, sa pti clerk, sa security guard ki pe rod en bout later, i annan pre 25 an. E li, nou war li trap ladan, mon pa pe tro blanm li, akoz mon konpran son sitiasyon, me sa ki'n dir pa vo nanryen, vreman. Si i mal, li ki pou konnen, si i byen, li ki'n fer. Be li ki annan manda pour later ek lakaz, alor in fer sa ki i krwar i byen. In vin zistifye sa koumsa. Alor, nou pa pou kapab kondann li. In fer son bout. Msye Pool, taye, pa taye, apre en pe letan fini sa zafer. Ou panse koumsa ki pou pase? Be petet sa i en loportinite pour sa administrasyon montre pour dir pa parey sa in avan. Vwar, i en tes sa. Nou ava gete ki mannyer zot pas sa tes, eski zot pou, akoz dan lepase, i annan kantite keksoz ki apre i ganny brush under the carpet. Eski sa i pou ariv parey? So, nou, ki arive, i annan en group, Sesel i annan trwa group dimoun. OK? I annan bann dimoun ki vreman siport gouvernman, kanmenm i kapab fer pli gro atrosite, zot pou siporte. OK? I annan dimoun ki siport lopozisyon, zot pou mor ladan. Be mindful ki Sesel i annan en group dimoun ki bann independent voters. Nou get keksoz dan son realite, nou balanse, nou analize, nou pe zize. So nou pe ziz sa bann ladministrasyon ki la, par zot bann aksyon, zot bann desizyon ki zot fer. E se sa group dimoun Sesel ki deside dan next eleksyon ki kote eleksyon i ale. Se sa bann independent voters ki pe gete, ki pe analize. Mon kontan sa ki Msye Pool in dir, OK? E sa en loportinite pour ziz sa gouvernman, OK? Sa gouvernman, de keksoz parmi plizyer ki'n deklar zero tolerans lo la. Zero tolerans lo la, se son lager kont drog, ki mon totalman siport li, apre son zero tolerans lo koripsyon. E sa gouvernman, pour le moman, pankor demontre avek Seselwa, dan mon lavi, ki sa i vreman leka. E la zot in ganny loportinite pour zot montre, pour dir pour napa tolerans pour trafik drog e tolerans pour trafik koripsyon. E sa zot pou bezwen akt lo la, pour montre sa pep zot serye. OK. Eski ou krwar petet, madanm, ki devret annan en lodit lo tou sa bann later pandan sa 30 dernyen lannen, pour nou vwar en pti pe vreman lekel ki'n benefisye, lekel kote ki'n pase, et cetera, pour vreman konnen ki'n arive. Akoz, ou a krwar i annan keksoz ki vreman i a ker pour Seselwa, ki anmenmtan dimoun i fer larzan lo sa bann later Leta. Kekfwa, en lodit en pti pe tro tar osi. Lontan ti'n devret ganny fer. Akoz nou'n les tro ale, Rasen. Prezan letan lavantaz in gannyen, sakenn in pran pour li, sakenn in donn son bal, sakenn in fer sa ki i anvi. Me antretan, annou, si annan loportinite, fer lodit, kontinyen. Wi, wi, me anmenmtan, Rasen, sa bann later prive pour lakaz isi laba, me pli gran lodit devret ganny fer lo bann later komersyal. Kot zonm in vin miltimilyoner lo la. In ganny en bout, in ganny en lot bout, in vann isi laba. Non, sa pli gran krim later in pas ladan. E sa in kout pep Seselwa en ta milyon dolar sa. Dakor. I en size ki ekstrememan enteresan, me se bon, ou konnen, nou letan i en pti pe limite. Selman avan mon bouze, nou progranm i apel Lopinyon, e bann dimoun ki'n vin la tanto, zot in eksprim zot lopinyon, e mwan konman en zournalis, mon respekte lopinyon tou bann dimoun. E ser telespektater, nou trwazyenm size tanto ki nou pou aborde, i konsern desizyon trwa lorganizasyon ase enportan ki Ombudsman, Drwa Imen avek Lasosyasyon bann Avoka pour konteste desizyon gouvernman pour permet larme ganny itilize dan nenport ki sitiasyon. Msye Pool, eski lefet ki sa trwa lorganizasyon nob e enportan, i pran en desizyon pour anmenn gouvernman an kour, i montre petet ki gouvernman pa'n ase konvenk, pa'n ase koze, eksplike, angaz li dan en negosyasyon pour ki dimoun i konpran keksoz? Mon pa krwar i annan keksoz pour konpran ladan. Nou konpran egzakteman ki'n pase. Nou'n fer en lamannman konstitisyon pour ki larme i kapab ganny servi ansanm avek lapolis. E sa bann dimoun, sa bann lorganizasyon ki'n met sa kes an kour, se bann dimoun ki konpran byen lalwa. E mwan, mon totalman agree avek zot. Akoz si zot pa ti fer li, menm en sitwayen ordiner ti kapab pourswiv gouvernman dan Lakour Konstitisyonnel, akoz mon panse pour dir sa desizyon ki'n ganny pran par Lasanble Nasyonal, initiated by Executive, i al kont lespri Konstitisyon, e mon pa war i annan okenn rezon valab akoz sa lamannman konstitisyonnel in ganny fer. Madanm Jean-Louis, ou santi ki i annan ase dyalog, i annan en group dimoun ki pa petet konpran ou ki pa an faver e ki donk i annan rezistans e petet i pa'n ganny ase eksplike, ase dyalog, ki mannyer ou vwar sa? Mon mazinen kekfwa wi. Kekfwa keksoz in al en pe tro vit. Me i reste avek, kekfwa ti devret petet Lasanble i osi fer en pli gran deba avan ler nou pran en desizyon lo la, me si i up to them ki zot in pran sa. Me malgre tou, mwan mon war li, mon lopinyon, mwan mon war sa lamannman pour met larme lo semen anba direksyon lapolis, pa zot vin lotoriter, mon war li normal pour mwan. Akoz mwan osi mon ti a kontan reste an sekirite dan mon pei, kalm. Me selman sa bann lotorite ki'n fer sa, zot annan tou zot drwa. So, nou tou nou annan en lorizon pour pran, so it's okay. Msye Volcere? Grasser, sa ki enportan ladan la, ou bezwen regarde ki problenm sa amannman pe rod solve. OK? I parey sa dikton ki ou annan en mous lo latab, ou a tap li ek en savat oubyen ek en papye, ou pa servi en marto 14 liv, akoz ou pou kraz sa latab, akoz sa lafors ki ou'n servi tro bokou, i pou anmenn domaz. E sa ki sa lamannman in anmennen la. Akoz sa nou pe koz konstitisyon nou pei, nou lalwa sakre, nou lalwa fondamantal. Avan ler ou zwe avek, i bezwen annan en refleksyon profon. E sa problenm ki nou dir nou anvi solve, nou ti kapab solve li par en lot fason. Mon donn ou en legzanp, OK? Moris i pa tro lwen ek nou la. Moris, i napa en larme li. Me selman i annan en sistenm paramiliter ki asiste lapolis ek bann landrwa kot i desann. Nou ti deza annan bann unit nou, nou annan SSU, nou annan isi, nou annan laba. Si nou ti annan en problenm, par egzanp, ki zot ti pe dir, pour dir nou annan en problenm pour deal ek drog e isi ek laba, nou ti ava anmenn en nouvo unit, nou ti deza annan serten unit an plas la, ki zot pe dir, OK, pa ti pe fonksyonn byen, nou ti a fix it. OK. Be nou'n sorti direkteman, nou'n al amann konstitisyon, e le kestyon ki nou bezwen demande, se akoz nou'n al to the extreme. Nou'n al lwen, lwen, lwen. E sa kestyon ki mwan mon demande, si napa bann lezot rezonnet deryer sa lamannman. Dakor. Msye Pool, eski lefet ki Prezidan i dir ki lefet ki sa trwa antite in anmenn gouvernman an kour, i montre ki nou lademokrasi i vivan, e ki si nou pa dakor ek keksoz, nou konteste li ankor. Eski montre nou lademokrasi pe montre, ou petet ki en parti nou lekor pa dakor ek lot parti nou lekor, e donk i annan en problenm fonksyonnman? Non, mon agree, mwan, Prezidan i byen pour dir sa, akoz se koumsa i devret ete, OK? Be selman, mon pe vin lo sa ki Ralph in dir. The issue at hand ki dapre i rasyonnal pour sanz konstitisyon, which is crazy, by the way, en? Se ki nou annan en lapolis ki i annan serten lenkonpetans, ki pa pe kapab deal avek sitiasyon drog. Se sa ki zot pe dir, right? So, sa desizyon pour sanz, konmsi, konnen ki nou'n fer? Nou'n pran fason pli fasil. E sa ki fatig mwan, mwan. Fason pli fasil dan sa sitiasyon, se sanz konstitisyon. This should be the most difficult thing to do. Si ou en pei OK, pour nou sanz Konstitisyon, zis detrwa boug i lev son lanmen dan Lasanble, konmsi rien n'était, pour nou deal avek en issue kot lapolis i mank, get sa. Si lapolis i mank lenkonpetans, train zot, envesti, recruit, donn zot lekipman, OK? Nou a sanz Konstitisyon zis akoz lapolis pa kapab fer son louvraz. E pour mwan, sa ki drol ladan ankor, se ki Komisyoner Lapolis i vin lo televizyon pour zistifye sa. I dir koumsa, ou konnen, bann trafiker drog pe servi zanfan. But what do you expect? Trafiker drog pour fer ou travay fasil? I a dir, vini lapolis, ou konnen, dan bann 5 er mon la, vini, vin atrap nou. OK? Zot bann kriminel, zot fer ou lavi difisil. E ou'n ganny apwente la pour pran bann desizyon ki pa fasil pran. Rod bann teknik, rod bann stratezi, konmsi ou a krwar zot pe vin dir ek piblik pour dir, ou konnen, non. Mwan, mon pa lapolis, mwan. Nou, nou pe pey ou pour fer sa bann desizyon. Train ou dimoun. Dakor. Ou konnen ki nou pe dir? Collateral damage anver zanfan i zistifyab par larme akoz nou pe anvi deal avek drog. Be sa i inakseptab. Dakor. Get their things right, train zot bann gard or whatever. Mwan, mon panse pour dir sa case i bezwen gannyen akoz nou pa kapab zis sanz Konstitisyon willy-nilly ler nou anvi. Madanm Jean-Louis, zisteman. OK. Me mwan, mon pwennvi koumsa, Rasen. Nou annan nou en gro batay kont drog, lo lanmer, dan ler, lo later. Nou pa pe met larme zis ater la, nou. Nou annan larme lo kannal. Me si sa bann lo kannal li, i pe fer en bon louvraz, i pe atrap bann dav, i pe anmenn isi, nou pe detri drog, nou pe anpes pwazonn nou bann marmay. Be eski sa, i pa met son legalite lo li osi? Li osi pa i bezwen ganny met anba en serten lalwa? Akoz demen si en boug i vini, i dir ou'n atrap mwan, e ou pa ti devret atrap mwan. Ou konpran mwan? Be sa bann ki pe fer lo kannal, Coast Guard avek lezot, li osi larme li. Ki i pe fer? Be se pa, konnen sa madanm i pe dir, i pe dir ek nou, wi, be se mwan osi pe dir ek nou, the ends justifies the means. Wi. Non, non, sa zafer Navy entersepte bann bato ki ti annan drog, ti pe mars byen sa. Selman sa ki gouvernman bokou i koz lo la, i annan en problenm konstitisyonnel an term legalite, lefet ki ou tyonbo en sivilyen e ki ou larme. I ti legal, i ti totalman legal. OK, akoz sa Coast Guard, i parey, i mars parey dan tou dan lemonn. Petet zis tir Coast Guard, kot i ete, met li anba lapolis. Ou ganny Navy Ameriken, i vini, i al trap bann trafiker zarm, trafiker drog, dan ziridiksyon Frans, son zone internationale de l'eau. Sa travay Navy sa, i totalman zistifyab. Ler zot anmennen, zot hand li over avek the appropriate authority. Me sa zafer sanz konstitisyon la, en zafer fondamantal sa. Dakor. Mon dernyen kestyon zisteman pour sakenn zot, eski en lamannman konstitisyonnel i devret ganny mete an noir sur blanc dan ou manifesto? Kot ou vini, avan ki ou al vote, ou lir manifesto en dimoun, i dir ou, mon pou amann dizyenm, mon pou fer lamannman dizyenm konstitisyon, larme pou vin egalite. OK, eski sa bann keksoz koumsa, parey pansyon, mon pou fer li mont 65 an, mon bezwen met li an black and white lo mon manifesto. E ki dimoun i ganny prepare, e ki pa vin an bouch letan i arive. Ki ou panse, ma konmans ek li, ma fini avek ou, Msye Pool. Totalman agree avek ou. Ou konnen ki'n arive? Ti pou enteresan konnen konbyen dimoun ki'n vot pour LDS, i met li o pouvwar, ki dezagree avek sa amannman konstitisyon ki'n ganny fer Lasanble. Ou konnen ki sa i vedir? I vedir ki bann dimoun dan Lasanble ki sipoze pe reprezant lepep, zot in fer en desizyon ki en kantite, e mwan mon enn parmi, ki en kantite nou, nou pa agree avek sa desizyon. So, ou'n pran en desizyon lo nou behalf ki nou, nou napa okenn lagreman towards, kan ki nou lavwa nou i ganny tande. E ankor, i vreman danzere pour dir sanz konstitisyon Sesel i sitan fasil koumsa. E sa presedans, e ou konnen ki zot dir nou pour apez nou, se ki nou konn Prezidan Ramkalawan, nou konn Msye Afif, zot bann bon dimoun, zot pa pou servi la, ou konpran? But these guys will not be here forever. gouvernman, Konstitisyon pou reste parey li. Demen si nou annan nou en evil dimoun ki vini, ki anvi servi larme pour touy dimoun, whatever, i ganny drwa fer li anba sa lamannman. Madanm Jean-Louis? Dimoun enn ler pe vot pour dimoun, i pe kontan sa dimoun. Me en keksoz ki mon war i danzere, se parey sa ladministrasyon ki la. In erit en espes, mon pa konnen kwa. Ou konnen? Prezan ler i pe vini, ofiramezir ki i pe pas dan bann liv, i pe war pour dir, be get sa. La i annan en problenm, mon bezwen fer sa, mon bezwen fer sa. Me selman, i devret ouver deba. Ou konpran mwan? OK. Fer en pti pe konsiltasyon avek nou, avek piblik, ganny zot lopinyon. Me malgre tou, nou pa pou kapab mete zis nwanr ek blan. Akoz demen, si ou vini, ou vin dir mwan, ou vin sanz Konstitisyon, be mwan, mon pa pe vin vot pour ou, pour vin sanz Konstitisyon toulezour. Wi, me selman si i ekri, ou war ki mete. Me non, pa koumsa i pou vini, Rasen. Nou pou bezwen ganny li kler avan ler mon pou vin dir ou, pour dir mon aksepte avek sa. Donn mwan ou priyorite, ou donn li klerman ki ou anvi fer, akoz ou pou bezwen fer. La mon ava agree avek ou. Me pa zis vini, zis vin dir mwan ou pou fer sa, ou pou fer sa. Non, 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 non. Pa koumsa. Mon totalman aksepte sa ki i pe dir e larealite. Ler ou fer manifesto, ou fer bann gran laliny, ou konman en parti politik, si ou vin o pouvwar, ki ou pou fer. Me si ou fer manifesto konman en parti o pouvwar, then ou manifesto pou diferan. E pou reflekte bann keksoz ki ou'n deza fer dan gouvernman e bann keksoz ki ou le kontinyen fer. E prezan, sa bann gran laliny koumsa, ou pa kapab mete dan manifesto. Akoz ler ou ariv o pouvwar, ou pa ankor konnen mannyer sa gouvernman i ete. E ou bezwen les serten keksoz ouver pour ou fer desizyon baze lo larealite. E i danzere pour anmenn keksoz koumsa dan manifesto, apre ou dimoun i vot pour ou akoz sa, apre i ensiste, i ti dir, be, ou ti dir ou pa pou fer monte laz pansyon. E laz pansyon i baze lo sitiasyon ekonomik ki pe arive dan pei, ki isi, ki laba. Sa i vedir dimoun i vot pour ou, i pa konnen akoz. Non, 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 dimoun i vot pour ou akoz sa gouvernman ki la, nou pa le li, i pe mal fer, nou le ranplas li par sa lot boug. Pa akoz ou manifesto. Sa i kler, ha. En government, en parti pa ganny eleksyon, li perdi eleksyon sa ki o pouvwar. La US in perdi eleksyon akoz dimoun pa'n satisfe ki mannyer nou'n run pei pour 43 an, i dir, met en kou Msye Ramkalawan, nou a gete ki i pe fer, 2 an into son manda, nou pe donn en bilan lo ki mannyer nou war i pe performe. OK, vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre espere ki sa bann size in enteres zot. Bann size, bann lopinyon ki'n ganny eksprimen, se bann lopinyon sakenn nou bann partisipan. E i pa forseman lopinyon SBC, me ki nou respekte konman en demokrasi, e se sa akoz nou progranm i apel Lopinyon. Vwala, avan nou terminen, mon remersye Msye Mervyn Pool, mersi pour vini. Mersi Madanm Rosianne Jean-Louis, mersi pour vini. E mersi Ralph Volcere pour vini. Mersi pour envit nou. E parey labitid, mon lans lapel avek tou dimoun ki ti a kontan vin partisipe pour pran kontak avek nou lekip e sirtou bann madanm, parey Madanm Jean-Louis, ki'n fer nou sa loner pour vini. Vwala, ser telespektater, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.